belok kiri yuk. Yang bucin kayak emasnya tadi, yuk merapat. Pertama, itu tadi bukan aplikasi Google Maps ya, tapi Mapswish yang bisa kalian download di iOS ataupun di Play Store. Kamu tinggal buka app-nya aja, terus klik tanda speaker di kanan bawah. Kalau udah, klik voice direction, terus pilih opsi atas sendiri, yaitu add a voice. Kasih nama file dengan suara Ayang 1, suara Ayang 2, suara Ayang 3, atau seterusnya. Nah, kalau udah, tinggal pencet untuk rekam suara. Rekam suaranya harus sesuai dengan instruksi yang ada pada teks. Mau dibuat lucu pun nggak apa-apa, asal masih satu instruksi. Kayak instruksi start driving bisa kalian ubah dengan hayu, gas. Kalau udah, suaranya bakalan kayak gini. Tetap di kiri ya. Lalu